Дьэ. Дьэ дьэ. Бүттэ. Бүтүөнү мин ылбатаҕым тутан. Дьэ. Саһаргалар сиэлэрбэр сайылыгым кэритигэр Малтаһаллар, туртаһаллар, туналыйа кылбаһаллар. Маны мастар, маҥан мастар, Хоҥкунуоҕай хатыҥнар, Тохтомостор, толук мастар, Үҥкүһүт хатыҥнар. Ары саһыл сарыалларга, айгыр силик чараҥнарга, кэккэлэһэ турдаттарыан, кэрэлэрин нарын-нары. Мааны мастар, маҥан мастар, хоҥкуйнуоҕай хатыҥнар, хопто мастар, толук мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Эмиэ курдук баттыыбын. Кытаанах. Бөртөөҕө таккы. Бэйэбин да кытта кыттан эрэр Маттыбынан буоллаҕына тайахтан кытта тыһын имитэбин, тириитэ имитэбин, ыттыр иитин кытта имитэбин. Ээ элбэх имиллэр. Маҥнай дэлби икки ытыйа тыл илитэҕин, онтон кууруор дылы имитэҕин илиигинэн, онтон уунуохтаан бараҥҥын дьэ эмиэ сымнаҕас буолуор дылы имитэҕин. Көннөрөбүн тириини имитэн баран тыһы Тыһыынын имитэн баран сүтүн диэн ааттанар. Бу кыһыах манан тирии кубатын ылабын, эттээҕин ылабын. Илиибинэн буоллаҕына балык тириитин имитээччибин, ылыһар балык. Оттон балык буоллаҕына хатырыга түһэҕин бодьуустаах куһаҕан. Бу балыктарыҥ даҕаны Син биир тириини имитэр курдук. Кытаанах унуоха син биир унуохтаныгын унуохтуубун. Саха сыты быһаҕы санамындыр сатабыла тас үйэ чанчыгыттан тимир үйэҕэ аҕалбыт сардаҥалаах чорону сардаҥалаах чорону сандалы барылаан уурдум сардаҥалаах чорону. Бу буоллаҕына ити табаҕа маннык такымыгар диэххэ дуу атаҕар кыччыыманы уҥуохтар баар буолаллар ити бии маамабыт сүүлэн баран били дырсааҥка оҥордоҕуна онно тахсан кэлэр. Мин бастаан көрөн бараммын наһаа ытыы туох үчүгэй тугай тугары оҥоруохха үчүгэй баҕайы эбит диэн хайаабытым уонна дэлби сууйан ыраастаан баран бу маннык японскай били туох курдук соколка курдук туттуохха үчүгэй эбит диэн бу маннык арааһынайдаан кырааскалаан онтон лаахтаан айахан бу маннай бастаан маннык буолар онтон бу кырааскалаатаххына уже товарный көрүҥнэнэ бу арааһынай формалаах буолар кыччыгый да баар буолар улахан да баар буолар маны дьоннор үрдээн эҥэрэллэр интириэһиргээччилэр ким да оннугу оҥорбот быһыылаах дии хайыыллар эмиэ интириэс дьон болҕомтотун тардар холобур үчүгэй баттахтаах дьоннор ылаллар уһун баттахтаахтар а так иистэнэрэ буоллаҕына эбэм маамам ийэтэ Маарыйа эмээххин иистэнньэҥ этэ кини үчүгэй баатык иистэнэр этэ маны түүлээх да таҥаһа тигэр этэ уонна быысапкалыыр да этэ уонна куруһуба баайар идэлээх этэ онтон туохтаабытым буолуо оттон бу тирии имитээһиним буолла мин иити ийэм Татьяна Трофимовна дьарыктанар имитэр онно бу билигин 83 саастаах да буолар тугу бартын гына оттуур даҕаны ол киниттэн үөрэнэн бу биһиги тирии имитэбит мин холору бу билигин бу балык ыалыһар балыктан бу маннык тириитин хатаран баран маннык имитэн ити кыра суумкалары оҥортуурум холобур суумкалары уонна баллан бу маннык кыччыгый мөһөөччүк курдук эмэ суумкалары оҥоробун Ыалыһары кыһын үксүн туталлар ити уолум баар эрдэҕинэ тутан туппута онон били элбэх ыалыһар туун хатаран онтукайбын туһанабын. Это бу туохха били калифорнийскай диэн киэрбэн аҕалбыппыт. Ону иитэннэр хайыыллар. Онтулара только куһаҕана диэн наһаа элбэх үөскүүллэр да. Дьоно илик айылҕаҕа ынырык буолаа булда. Уу, балыга диэн булда диэн билигин хатабы бу манна дьиэ таһыгар киһи бултуур буолар этэ билиҥҥи курдук ити бу техника элбээнигиннээн отук бас батарынан бараамма билигин туоҕуҥ оройуонуҥ границатыгар тиийэ бараҕын Ленскэй оройуона кытта киирэҥҥин анньан ону кинилэри кытта кытта хайыыгын. Бүгүн Тардар курдук да туора кэлэн иһэр Оо, баран хаалла дии кыра дии. Кэлэн иһэр гынан баран. Зоя Христофоровна, эти экология боппуруоһугар хайдах эмит туох эмит туруорсаҕыт туһи вообще бу недропользователлэргитин кытары? Хаччыннан көмө оҥотторобут, ол бу социальный объекттарбытын туттарарбытыгар иҥин. Бу детсад тутуутугар ити 5 миллион харчыны биэрбиттэр, то быйыл биэриэхтээхтэр. Биир хаамай туруорса туруорсуубут диэн били оҕолорбутун целевой туохха үөрэттэрэ сатыыбыт. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына оҕолорбутун ол барытын ити газ нефть тугар үөрэттэрэ сатыыбыт рабочай специальностаргын онно трудоустрой гынарга кэпсэтиһэбит. Хата ухаайыы Туогар. Ок бу туохтаатырбыт. Кара оҕолор биле. Бэйэбит турабыт диэн бары билээппит тэшэрэ минне кутар Три, четыре. Бэйэбит турабыт, бэйэбит аһыыбыт, бэйэбит таҥнабыт, бэйэбит суунабыт. Бэл диэтэр бэйэбит хоспутун сууйабыт, иһити. Сарсыарда үөрэр тиэтэйэр Ыстанан. Сирэйгин хараххын хайа тардым. Онуоха бөтүүк кыһыл көмүс саппыкыбынан Көмүс саппыкыбынан сытыы хотуурбунан сытыы хотуурбунан эйигин үрэн эйигин Онуоха соһол куттанан түннүгүнэн куотан хаалбыт. Дьэрэ маладьыас дибити. Дьэрэ таһынныбыт бары. Во, маладьыастар. Дьэрэ Бакулоннубут оҕолор. Кыһын бии маннык муусулан иһэбит, ыраас ууну иһэрибит. Водочистной ууну ыраастыыр станциялары хатыыбыт. Бу киирэр хаччылаттан, недропользовательтэн киирэр хаччылаттан. Потом пока билин ол месяцтен ыгарыйбакка турар. Правительство даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны республика туруорсабыт. Оройуон үрдүнэн биһиэхэ эрэ пока оннук быһаарылык вопрос турар. Массыына элбэх массыына Бөһүөлэк бөттүттэн көстүүтэ маннык. Оскуола тиин бөттүттэн үчүгэйдик көстөр. Ол ол утары хаҥа микрорайоммут. Эдэр ыччаттар бар иннэ диэт Кирилловна иннэ тутталлар. Молодежный поселок. Былырыын киирбиппит, то есть өллөр аһыл туттубуппут. Туттан. А, дьэ бу иккис этаж проектка бар быйыл. Он уже биир биир кыыспытыгар хос уонна бэйэбит үлэ үлэлиир ирбиттэн проектанан турар. Бу септик просто дьиэ уже толору хааччыллыылаах. Бу холо дьиэттэн түөрт аҥаар метрэ таххан турар. Септик Оо, емкоһа буоллаҕына полтора на полтора икки кубта. Түөспүнэн тоһуйуом диэн аан дойду аарма баҕаната аатыран, орто дойду улуу тулааһына буолан, үрүҥ күҥҥэ күлүмүрдүүр, үс кырыылаах, мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр олорбута эбитэ үһү. Кини киһи киэҥ сыһыытын килэриэр киинигэр арыллар арҕаһыгар баараҕай тиитинэн баҕаналаан, толуу тиитинэн тулааһынна, сэттэ толуу тэрил эһэ тириитинэн сириэн өпсөрүн ээкэйэн, аҕыс бур тайах тириитинэн аттарын ыга дьаптайан, халыҥ диэн халҕаннаабыт эбит. Биһиги бөһүөлэкпит сүрдээх дириҥ историялаах. Опсанан Батобия сирэ, Батобия үрэх былыр-былыргыттан дьон олохсуйбут сиринэн биллэр. Бу манна олохсуйар дьоннор бултаан-алтаан, балыктаан, таба ииттэн олорбуттарын этэн аһарыахха наада. Онно опсанан даҕаны холобур биһи сирбит барыта тоҥус сирэ, тоҥустуу ааттаах сирдэр курдук эрэ буолбакка, кэлин бу манна он ахсыс, он тохсус үйэлэргэ сахалар кэлин эмиэ олохсуйбуттар ээ. Ол иһин холобур кэлин түөлбэлээн олорон холобур биһи сирбитэ сайылык диэн баар. Онон буоллаҕына сахалар кэлэн сылгы ынах ииттэн эмиэ бу сиргэ түөлбэлээн олорбуттара биллэр. Баран күөх сыырдарын Мыраҥҥа кэрискин тахсытам Тэнэрим ники сырдыгын Тэнэрим якаға сырдыгын Хараҥа кэрэ киэһэҕэ Халлаҥҥа сулустар ойдоллор Эйигин, эйигин кинилэр Этэргэ кэпсиргэ дылылар. Сыластыал дэспит миигин, Антыныҥ кэлэрди саныыбын. Үрүллэр сүрүктэр тыастарын, Эн нарын куоласкар холуйбут. Хараҥа кэрэ да киэҥэ, Халлаҥҥа сулустар ойдоллор, Эйигин, эйигин кинилэр Этэргэ кэпсиргэ дылылар. Фермерскэй хаһаайыстыба ыһыллыбытыгар алдьанан хаалбыт тракторынан оҥостубутум. 96 сылларга буолуо, 95 эбит этэ. Бу Т-150К диэн трактор. Бу сельхоз вариант бэйэтэ дьигинэ уһунан баран бу манипулятор игин бэйэм туруораммын, онтун мантан оҥороммун. Уонна итиннэ гидродебетка турар, күүстээх гидромоторга. Онон от тиэрбэр ол дебеткатын туттабын, он таһайын үлэлэрбэр бу манипуляторын маска уонна бу өссө хомуос курдук эмиэ үлэлиир. Буор таһаатыҥыгар эмиэ бииргэ туттар курдук барыта. Оҥоһуулаах. Да, барыта онтон мантан хомуллан аха. Бу билигин кыһын өттүгэр дэриэбинэҕэ хаар анньан ыраастыырга, хуол ыраастыырга бу манна иннигэр 75 быһаҕантан оҥоһуллубут отвал олордобун. Уонна онон муниципалитеты кытары дуогабардаһаммын хуол ыраастыыбын. Ол хуол ыраастыырбар бу кыһыҥҥы өттүгэр хаамай үлэм ол хуол ыраастаһына уонна сүөһүлээх дьоҥ от тиһигэ. Иэҥэлиэнэн биэрэгэр ымылар ылылар, хатыҥнара хомсылар. Мин сахам сиригэр киэҥэлиэнэн биэрэгэр Мин мин эбэм буоллаанан туох этэ эми истэнньэҥ баҕайы эмээххин этэ мин туохха үһүс төрдүс кылааска үөрэнэр эрдэхпинэ элбэх баҕайы ынахтаах этибит онно биһи эбэбинин дьоннорбут оттуу барбыттарын кэннэ ынах ыыбыт ону ол били урукку дьоннор буолла чабычахха туох Чабычахтык эбит күн аайы ханнууруоххунан кучах туох холодильнигын диэх уох былыр. Онно чабычахха барытын ол туох арыы оҥоро оҥоробут онно оча иһиппит суох онно барытын күн аайы дьэ чабычахтык эбит. Уонна бу ойууну буоллаҕына урут эбэм үөрэппитэ. Ити ойуутун оҥорорбут. Отуру куттан манна ыал буолуохпутуттан оҥорор кини ити туох. Бу өссө маннык кыра туох кырыы баҕайылары оҥорор этэ. Ону хаһан эрэ туохха киирэ сылдьыппыт, киллэрэ сылдьыппыт куоракка. То били ыһыахха киллэрбиппит маннык үчүгэй бам миниатюрнайдар этэ. Онуттан үс устуканын обуору киллэрбиппитин отой онно сразу отой былдьаһылбыттар. Маннык кыракый баҕайылар. Уонна били туохха куруускаҕа ытыйан маннык кыра маннык манан кыра ытыгы оҥорбута. Аҕыйах устукка ону отой боруоста былдьаһа кыырбыттара. Маны буоланан ити кыһан оҥорбутун кэнниттэн уокка ыһылыта-ыһылыта арыыннан отобутун аҕарыытына оччоо буоллаҕына били бөҕө буолар. Хайыта бара сылдьыбат иҥин. Туох быһылгы туох көнтөһө оҥороору сылдьабын бу били үнүр бу кыайан тобуум бааһыран хаалан кыайан бүтэрбэтэҕим бу сынньана-сынньанабын туохтуубун хатабын. Сылгы сиэлиттэн бу оҥоробун хатабын хатаммын оҥоробун. Икки сүүрбэ сылгылаахпын. Соҕуһуон молодняк бар. 215 бар. Мин оскуола үөрэммэтэх киһибин. Туохха аҕыйахтык үөрэммитим. Бэһис кылааска дылы уонна үөрэммэтэҕим. 64 тыллаахтан холкуоска рабочайынан кииртим. Онтон бу сылгыһыттаабытым, үөһэ көрбүтүм, оннук табаһыттаабытым, оннук дьэ үлэлээн бу биир холкуоска 52 сыл үлэлээтэҕим бу биир холкуоска. Оттон сэттэ сыллаахха туохха аҕабын кытта туохха сырыттаҕым экспедициялары кытта. Онно аламаас көрдүүллэр этэ. Аламаас көрдөөччүлэринэн онно аҕабынан көйүүрдээх Киһи барыта табалаах буоччоҕаана. Уонна бары туохтар учаастагынан олороллор. Бары учаастак учаастагынан кудулааттыаҥа, туохтыаҥа, тойонноохтыаҥа, хайылыктыаҥа онно олорбуттар. Постоянно ол геологтаргытта оҕо сылдьаммын сылдьыһабын кинилэргитте хайдах хууйалларын, хайдах туохтуулларын. Онно били специально мөһөөччүктээхтэр. Онно ол аламаастарын ыппаҕын туохтууллар онно көрөр этим, илдьэ сылдьар этим. Ону көрдөөн ылбытым да буолла баар буолуо этэ. Ону наадыйбаккын буолаҕын. Икки кыырпахтара буолна буолаллар. Сыыларга толоннорго сылгы үөрэмэччийэр хаалар хары толлубакка хаһан кыттыллар Сылгы туолаттарым сыдамаллаах атыһынан туллуктуу көтөллөр, туманныыра сүүтэллэр. Күһүҥҥү дьыбардаах күҥҥэ сылгы үөрүн үүрэллэр, туманнара суугуллан толоннорго бүрүллэр. Сылгы туолаттарым сыдамаллаах атыһынан Туллуктуу көтөллөр, туманныыра сүүтэллэр. Бу улахан уолум. Аа. Бүтүннүү ити биир аҕамыҥын бүтүннүү бииргэ сылдьыбыттара ити ийэбилэптээхтиин. Биир эмэ ийэбилэриҥ эмэ хойуурду сырыттаады бииргэ. Онно аҕамыҥын бүтүннүү биир биир туохха сырыттахпыт. Ону били кинилэр арахсаҥа алаллар бу аламаастан көрдүүллэригэр туохтуулларыгар ол бу партияны аҕыйах көстүү көстүү иккилии көс буола-буола арахсан көрдүүллэр этэ. Ол сылдьаннар онно көрдүүллэригэр оттон ол ийэбилэрин булустаҕа да хаамай төрдүн хаамайын тураан иһирин. Закурили трубку мира, табак отличный диэн дьэ ол оннук ол онон телеграмманы биэрбит киһинэн ити биһиги аҕабыт буолар Иннокентий Никифорович. Кини оттон үлэлээн-хамсаан олорбут сирэ бу бөһүөлэк Таас Үрэх диэн бөһүөлэк олорбута уонна мантан антах ити кыра учаастак баар этэ ол учаастак Курдулаах диэн ааттаах ол учаастак ити биһиги оскуолаҕа манна киириэхпитигэр диэри аҕабыт аах онно олорбуттара. Онтон биһи оскуолаҕа киирбиппитэ бу манна көспүппүт киирэрбитигэр бөһүөлэккэ көспүппүт таас үрэххэ. От ити ийэбинээн Варвара Андреевналыын эйдэмнээхтик олорбуттара наһаа аҕам уопсайынан олус улахан хаҥат элбэх саҥата суох хэм наар хайда хэмээр сылдьар диэххэ сөп уонна ол гынан баран кини дьэ үөрэҕи наһаа тутуһар киһи этэ үөрэх үөрэхтээх буолуоххутун наада диэн кини биһиэхэ наар кинигэ атыылаһар этэ Холобур, ити Мииннэйгэ да сылдьан уонна ити туохтартан экспедиция сылдьан уопсайынан ону-маны көрбүтүн эҥин кэпсиир. Уонна биһигини хаамай интэриэһинэй диэн ити биһигини Кудулаахха олорон сыарханнан кыккыра оҕолор мин онно биэстээхпин эрэ онно быраатым баар эдьиийим эмиэ сэттэлээх этэ ол онно кини ити сыарханнан биһигини кулун тутар ыйга Мохтуйаҕа киллэрэ сылдьыбыта Оны хаамай хаамай үчүгэйдик өйдүүбүн ону. Ол аата буоллаҕына аҕам биһигини ол Мохтуйаҕа киирбиппитигэр биһи манна ол Кудулаахха аҕыйах дьиэлээх сиргэ олордохпут учаастакка. Бу манна бөһүөлэккэ таҕыстахпытына иһин уонча дьиэ баарын биһи улахан баҕайы бөһүөлэк курдук саныыр этибит. Мохтуйаҕа киирбиппит тоҕо дьэ наһаа улахан олох куорат курдук биһи билигин куорат диэбиппит оттон урут билбэппит улахан иһин Улахан олбуордардаах, улахан дьиэлэрдээх сиргэ киирдибит. Ону аҕам эттэ бу Мохтуйа диэн сир бу убайдаргыт үөрэммит куораттар дьиэ туохтара диир, бөһүөлэктэрэ диир. Ону онно нууччалар эҥин бааллар эбит. Дьэ онно аан маҥнай көрдүбүт ол дьэ ол били нууч ханна эрэ омук дьонноро атын дьон хаҥарар дьоннор бааллар эбит эҥин диэн. Уонна бу маннык дьоннор маннык олороллор эбит диэн эҥин оттон онно эҥин көрдөрө киллэрбит быһыылаах этэ аҕам ол туоҕунан. Ону биһи хас да хонукка балаакканнан ол кыра оҕолор иирдьэ киирбиттэрэ ийэбиниин иккиэн биһи бары ол ону мин биһи наһаа өйдөөппүт ити эдьиийбиниин кэнники. Ол киисиҥнибит. Биир киисиҥнэбитти. Биириттэн ылларбылар. Ылларбыт. Манна кыһан үөллүбэккэ үөрэн киллэрэн. Дьиэ эдьиэраман биирдара. Хамылаашт. Маны күүлээтэххинэ түүтэ алдьанар. Бэйэтэ да быстара буоллу. Быабаран хаалара буоллу. Тип. Ону капкаана албатахпыт. Тоннулар. Ылан атын капкаан иитэн биэриэхтэ. Киһим Уну капкааны, ото капкааны дет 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 Ол туоххан хидьэн ылан баран. Эйэкэн Килиэп оҥороору сылдьабын, лэппиэскэ, сахалыы лэппиэскэ. Маҥнай тууспун кутабын, уоталыыбын. Үүппүн куттум дьитиэн оҥорон барабын. Билигин килиэби оҥорор буоттарыҥ анна килиэп оҥор маннык лэппиэскилээбэккин мэнээк. Килиэппитин буола былыр хуодаҥын хуоҕар иһиннэм ууннан илитэн оҥостон иһиирэтибит. Хуота хуох арытууһа да суох буолаҕын, арытууһата да суох. Ол да буоллар мин килиэптэн аҕам бурдуктаах буоллаҕым. Үүтэ суох буоллаххына ууннан илитэҕин. Тимир оһоххо ыҥын буһаран иһииритэбит. Тыаҕа буоллаҕына кулуһуҥҥа маһынан таҕаан оҥостон баран таҕаанын уот сиир тылы буолтурар отонтон уот тиэҥэ иһэн киирэккини улаханнык буһараҕынан сүөһүлээхпин үс ынахтаахпыт уонна эмиэ сылгылаахпыт диэбэр бэһээкэй гынабын уонна да хотоммор барабын хотон миэнэ ыраах бөһүөлэк уһугар баар Эдэртэскэ буһаран көрдүгүт Оҥоойуктаһаҕырой тэбэр оҥхойдорум, Оҥоойуктаһаҕымах суолум, Оҥон сүтэн симэһэлийбит, Кып-кыыракый дьэдьэһэн үммүт, Кып-кыыракый соһолоһум, Оһуор симэх сиэрэһэ ситэн, Арай тупсан сириэдийбит. Амсаһа тэрэдьэдьэҥ иһиттэн, Күөх тайҕам быйаҥыттан, Алас кыыһа оһоҥойуктан, Амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн Ахтары саныыр ааспыттан. Мустаах муора хомолоро, аймаһаны маҥара суолбар, хоту дойду хоптолоро, аймаһаны маҥ дойдулурбар, бүгүн манна муһуннулар, чаччыһынырдар хахыйахтар, кылбарыһа уһуннулар, ытыс муҥа кэһи унан. Амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн, күөх тайҕам быйаҥыттан, алас кыыһа хоҥойуктан, амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн ахтары саныыр ааспыттан. Эчи, эчи, үчүгэй, эчи, эчи, минньигэ. Бу баарбыт. Дьэ бу бу оҕонньор Мурияҕа ити Ленскэй оройуон Муриятыгар Мурия диэн бөһүөлэккэ онно трактористар курстарыгар үөрэнэ сылдьыбыта. Ааска өттүгэр ыһыы бириэмэтигэр практикаҕа бэтинчэ бөһүөлэгэр Туруук диэн учаастакка онно практика таххыбыта кини. Мин буоллаҕына онно дояркалыы сылдьыбытым молодежтар комсомольскай путевканнан киэһэ били үлэлэрим кэнниттэн биһиэхэ кыргыттар пиэрмэҕэ үлэлии сырыттахтарынан ото онно таххан таххыбыттара онно сылдьан билсиспиппит. Аны табаарыс кыыс бар этэбин Таанньаҕа дьэ ити уолу кытта билсистибин. Аны буоллаҕына ол кыыһыҥҥа билсиһиэх курдук буолан баран бу киһиҥ мин диэки хайыс быһыылаах онон онтон дьэ билсиһэн уруссан кини бу дойдутугар таххыбыта таас үрэххэ. Ити Икки сыл буолан баран да биир бу ылан баран это билсиһэн баран да ыал буолбуппут. Ол саҕана буоллаҕына ол мин дойдубар Бэчинчэҕэ Ленскэй оройуонугар Бэчинчэ бөһүөлэгэр онно саахсалаабыттара. Биһи онно дьэ били участоктан атынан бараммыт ыарҕалаахка олороммут дьэ баран ыантырга баран хаахсаламмыппыт. Онно ол туох хаахсатыҥ кэлиэй ити иккиэйэх бараммыт онно. Иван Васильевич, эн өйдүүгүн да бу кэргэҥҥин хайдах көрбүккүн, хайдах билсибиккитин? Тугун сөбүлүү көрдүн? Майгытын, сигилитин уонна туоҕана билэхпит. Үлэһит, үлэһит эбэт. Эчи, эчи, үчүгэй, эчи, эчи, минньигэс, эчи, эчи, үчүгэй, мен дьэдьэним. Средний Ботулыча месторождение диэн. Бу буоллаҕына танаһыллыбыта ыраатта. Основной үлэтэ буолла, тутуу үлэтэ буоллаҕына аҕыһын сыллардаах таһыллыммыт. Аҕыһын сыл хаҕылыныытыгар. Онтон буоллаҕына бу маҥнайгы эксплуатация буоллаҕына гааһы миинэгэ биэрии буолла аҕыһын тыллаах бэриллибитэ. Ол били тутуу барыта бу основной куората тутуллубутун кэнниттэн ол маҥнайгы туох оннук хаҕыламмыта. Онтон дьэ кэлин били халгы-халгы уосна тупсарыллан технологиятын уларытан эбиллэн-эбиллэн билигин атын букатын көрүҥнээх били маҥнайгы туохтааҕар. Манна 56 киһи дуо уоссай бу олохтоохтортон таарахтан основной ол биһиэнэ манна туох хоҕус чэһэт туонча киһи бар онтон барыта бу барыта местный маннааҕылар үлэлииллэр барыта оҕолор уолаттар эдэрдэр да бааллар били хаарбыт дьоннор уже билигин опыты бу дьону хүрбэччэ сыл буолла үлэлээбиттэрэ. Ботуобуйа долгуннара ансамбль толоруутугар олохтоох поэтесса Августина Лонкунова тылларыгар «Үчүгэйин, таас үрэҕим»